mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Paano daw ang pagpauli sa babae pag nagumuto-umuto, ano? Tuloy daw ako din daw, ano daw ang maray? Kunan nga ya, si misis mo, so girlfriend mo, o so nga ya, so crush mo, nagmumuto-muto. Paano daw pagpauli ka? Paano daw pagpauli ka yan? Day ko aram kung paano pagpauli ka. Ano kaya may concern ka? Dahil man ba akong concern? May kamo. You know, ano ang sekreto mga tugang nin mga babae? Usually, kitang mga lalaki, kita po ang nagkakaigwanin kasalan. Most of the time, kita pong mga lalaki ang may kasalan mga tugang sa satuyang agum, sa satuyang girlfriend. Hello? Hello? Yes. Ang pagpauli, ihatod mo. Ano? Ihatod mo ang pagpauli. Nga, maski hatod man kung daiwan mapaliwanagan, paano yan? Bulungon mo. Oo. Bulungon mo kit paborito niya. Ano? Kung anong paborito pagkaon, bulungon mo. Bibulong. Oo. Ano ka na pagpauli? Aha. Bata pag naulian na, Mm. abahan na. Oo. Pag naulian ng babae, abahan na. Di nga ni Migo. Dahil paano? Bako. Pag naulian, di nga, ang hapot. Alawi kang iabutan. Alawi kang iabutan. Gari arog kaan. Ara mo na yan. Ano? Ara mo na yan kung paano pagpauli. Arog ka ni, tawan ta ka mo kitip ha. Sige na. Dapat bigo, aramon mo kung ano ang kiliti kang agumo. Siyempre. Iyo baga. Dapat aramon mo kung ano ang gusto kan agumo. Kaya ang saro dyan ng pagtao. Yung nga ni bigo, buda, saro pa, dapat aram mo Ang pagregalo. kung ano ang gusto niya sa buhay. Kaya nga, tumali dyan na, thoughtful ka, mas kilay ka ng ipon. Kaya nga ni, dapat sa halino pag-ibahan, magsyuta ka mo. Pero ang taong ka mo mag-ibahan, di mo aram ang gusto kan syuta mo. Kaya nga. Di mo aram ang gusto kan agumo. Duman dapat antirada. Inyo ba, ka? Di ba? Matra mo ba ang alo mo? Ika nga, aram ko ngayon, muya mo. Ika nga rin, aram muya ko. Kaya nga ni, mas aram mo pa sa iba kumpara sa agumo. Aray ko. Ika nagsabi ka yan. Natagarin mainiton. Kasi bago pa ako nakamati kay Alingaw, natagarin mainiton. Baka raut, share ko mo dyan. Ano? Share ko mo, baka raut. Iyo nga ni, nata daw ini, nata daw ini, Baka nadagitan ka naman. Kaya umininit. Panay ko sa... Di ba? Arog man sa nakairan mga aram mo, day na iwasan sa magkaagom o sa magsyuta, day ka mo mga moro misunderstanding. Dahil migo, mas magayon para may mga araw. Ang kwan migo, ang kwan ang apod kan, LQ. Di man naalis ang mag-agaw sa mag-partner. LQ ang agum kaan. Day man ki perfect relationship, na day ka mo nagpapasuhay. Simple ka. Ikaw man ki mga ikaw man ki mga bagay-bagay
na pag may mga disagreement kamo pero baka abot sa punto nagakaigwang kamo kihararom na argumento. Di ba? Iyo, magaling kayo na arto, pero transparent ka mo sa tada sa ano. Nag-grow ka mo sa araw kaya. Iyo baga. Arong dapat ka ng tirada. Nasabutan. Iyo. Kaya dapat, pag agom mo, aram mo na yan kung ang problema kan sa buhay. Pero nung ka na paglukuhon tan sa tuyang agom. Tama ka. Di ba? You're right, Nigo. Garo sigsang tango mo ah. Alangan mo man kung pumuntra ka. Na. Okay, Migo, salamat. Salamat. Di ba? Dapat, arog ka ini, sabi ni Dr. Affair, Tita Juan po, bouquet of flowers po at chocolate. Yan, Migo. Si Mrs., ang paborito kan flowers. Yan. Every occasions, may flowers ang sako si Mrs. Nung ka ako mag-talkie flowers sa iba, sa iba, ay inda. Tama, Dr. Affair. Ang sa imong partner, ang sa imong boyfriend, ang sa imong kaiba-iba, ang sa imong girlfriend, agumo, dapat aram ang gusto niya. Once you hit that buttons, no? Na iyan ang kagustuhan niya. Pag tinawa nun, maulok na sana iyan, maulian yan. Another one. Ang saro, aram mo kung anong saro dyan sekreto, there must be a hug. Hug. Dapat igwang mga tugang ipig-apod na hug. Hug. Once na ang agum mo, ang girl, hinag mo. Kuya Nems, nagakaigwang ki, paglambot mga tugang kang namamatian. And in hugging, you should say something. I'm sorry. I love you. Bako, Kuya Nems. I'm sorry. I love you. O whatever. And that should be mga tugang deliver. That must be, tama, Dr. Affair, English to Dr. Affair. Dapat, it should be spoken with sincerity. Sinseridad ang kaipuhan sa buhay nin tao para maging magayon ang relasyon nindo. Pinky on mo. Gari naman kita sa pulpito na naman. Gari Sabado mo niya. PM. Anticipated. Hindi inuumaga. Come in, Jimmy. Good afternoon. Hello, BP. Yes, good afternoon. Yan ako ngayon, digdi sa irarom kan tulay. Ha? Nasa irarom ako kan tulay. Kasabay ko si Kapitan Vicente Baliat. Barangay Magsarawag. Salbatana. Oo. Oh. Actually, sa irarom kami kan Tinampo, BP. Yo? Nasa irarom kami kan Tinampo. Wala nagkakaisi. Laining Tinampo, bilog. Pero sa irarom, dahil naman kilaman an haros one fourth. Gumina ba? Nako. So Tinampo, bilog. Pero sa irarom, wala na. Laman. Really? Oo. Gaba so gilid kan na Tinampo. Igwaning kanal ini sa gilid. Taon ta ki description kung going kang aling Masarawag Sentro, pasiring ka sa syudad kan Ligaw, mulad bukad Pequeño, mulad bukad Grande, pasiring yan sa Ligaw. Sa right side, left side ini kan Tinampo, bibi. Oo. Kaya unay si Kapitan mari kapot. Mauran digdi tabi BP. Dumugo na nga ni kami sa mga oras na ni. Kaya nangangay po digdi na maipaabot ini sa probinsya. Provincial road pala ini tabi BP. Na ma-actionan ini all the iguana ki resolution an barangay council address diyan sa provincial engineering. Siguro ma-expedite init, mahiling ninda, mabugta ka na kikaratula sa taas. Ay, may naroon mong bilogan tulay. Nasirarom kami kad na kan tulay, ay kan bilogan Tinampo. Iyaong kami sa irarom kan Tinampo. Opo. Di si Kapitan, Vicente Balet, Victoria na, tabi live kita Kapitan sa ibong na linya si BP Henry sa Angkor sa DCGB. Kat, maray na hapon tabi. Maray hapon man sa'yan. Good afternoon. Yang kami dinig kay Banyo si Jimmy na salita. Nag-inspection may susulay, nag-control na as of now around 3 o'clock, past 3 o'clock,
yang kami digdi sa irarum kan tinampo kan Purok 8 kan barangay Masarawag. Nahiling ni dan media ni Jimmy Nasalita. Ang sitwasyon kan tulay digdi going to mula Dunya Tumasa, mula Puka Pequeño, mula Puka Grande, pa duman sa ng nasisi ng Ligaw. Ini tulay ni Sir Tabi, pinag-complain ko na ini kay Engineer Rosana sa DPWH. Okay. Isang unyan, mayo pa man sindang aksyon. Medyo na haloy-haloy na, kaya naadit ako sa biglang bumakaw, maapektahan sa mga nearest barangay. Kaya iyo ang problema ko, ining portion kaya ining tulay, na tangon niya, ngunyan nga ni iyam sa Madigide, kaya rarumkan tinampo na pinag-inspection ni, so tulay, mayo na, luho na. Okay. Di ano tabi kap ang implikasyon ka iyan kung may luho na yan? Iyon na ang problema, yung mga tracking na Dracula, kaya dapat dahil naman din mag-agi, dahil delikado. Ma-aksidente, pwede mahulog. Kaya yun na ang pinangadakulang problema ko dito sa barangay. Barangay Masarawag. Dapat maaksunan ini kan province and DPWH. Tubol dito ng provincial. Oo. So kung diyan matrabaho tabi, ano hiling mo rumampahog daw? Ano ang sistema tabi diyan? Ang sistema niya, sir, delikado rumampahog ni. Opo. Kung dahil hindi ma-aksyon ng kagad kan DPWH. Kaya Ako ini pa DPWH Provincial Engineering. Provincial Engineering, di ba? Provincial road yan ba ko? Opo. Kaya yun ang problema kan barangay Masarawag. Baka may ma-aksidente pa din yung mga sakyan. Dapat mag-iwan ng remedyo na nung provincial engineering. Okay. Kaso rin patabi yan kap pinaabotin ng concerns naan? Medyo haloy-haloy na, sir. Ang inanukay ni si Engineer Rosana, DPWH niya sa Salugan. Tapos pinapadalan din si Engineer ni pina-inspeksyon na, pero sa ngayon, mayo pa man aksyon. Iyo, ano pong bulan kang last year? Year 2025 po, sir. Ay, nako. Ngayon, 2026 na. So ano po yan, kaap? Naagipig-agihan pa ngunyan king mga auto, Draculang auto? Sa ngunyan, right side, sir, naagyan pa, pero di sa left side, ay na pwede. Pwede bumardown. Oo. Siguro, sige sa Monday, Syara, pakisurat na tabi, sa Monday, paabot na kay Governor ini. Syara, titukar na tabi si Syara, pasurat na kay, sa Monday tabi ka, ipaabot may kay Governor ini concerns na ini. Barangay, ano nga ni po yan? Barangay Masarawag, Purok 8. Barangay Masarawag, Purok 6, Provincial Road yan, ade? Provincial Road. 8, sir, 8, Purok 8. Purok 8. O, Barangay Masarawag, Purok 8, tabi yan uning, ano po ka yan, Provincial Road yan, ang tulay, tabi, may luho sa tahaw. Ako ma-describe. Ikaw daw tabi, Jim, tanganing paabot na kay Governor. Pakinupo tabi kayo ni Sharata, ipaabot na kay Governor sa Monday, ha? Okay. Ang imaginaron mo, ining tinampo, bago magtulay, tinampo, tinampo. Pero mirarom ka digdi sa irarom kan tinampong bilog. Pauni na nga ni kami sa irarom kan tinampo. Sa mga oras digdi, mauranan digdi tabi BP. Sa mga oras na ini. Ano ba yan? Pero ang auto, truck, nadadangog mi, sa ibabaw, nagadaralagan.
No, supposed to be, ning natitindugan mi sa ilarom kan tinampo, nasok ini, dahil dapat ininin, atan, yawaan sila, nakasirungan kami, digdi sa ilarom kan tinampo. Digdi, maurang ka. Videohan daw tabi, Jimmy, ang buda, expose mo ha, para may ideya ko. Buda, send mo sa kuya, ha? Dahil man makasenta, bibi maluya, ito nasa ilarom nga ni kami kan tinampo. Paguli mo na lang, paguli mo na. Ay, may naroon mo na may tao sa irarom kan tinampo. Ako man nito, tapos tulay, bilog pa. Linawon niya to, so tulay bilog. Bago magtulay, so tinampo, iyaon kami digdi. Huwag paguna mo digdi, pirang laba ka ni kapag ina mo, mga 100 meters. Mga 100 meters, bakante na sa PPP. May supundasyon, wala na. Sa kanal, wala na. Turupag na. Ano pa, pag uminagi digdi sa ibabaw me, sa wala naman digdi sa irarom nin, wala naman nasusunod na daga, ano mangyayari? Yeah. Wala man kikaratula pati. Wala pa man kikaratula. Dapat gayud, may kwan iyan, may warning yan dyan. Wala man ki-warning. At ako nini nga, may dumalagan duman sa ibabaw. Oo. Ayaw kami sa irarom na magabat na truck. Wala pa man, wala man ang susunadahan. Tayaw kami, nakatindog kami sa ilaram kan daga, o kan tinampo. Bakante, ang ilaram. Pangyari sa mauraro. Tapos na ini BP. Ako man actually ng tuyo ko digde. Ang tuyo ko digde, ang masarawag, gulpinaan mga luho, mga sinkhole. Kaninot baga, na-picture niya to, igwanin sa rong-harong, nasunatad ninda, paluwas o pados, in 6-month-old. Sa pintuan? October nangyari, 2025. Subados, nadara, kinaon kan daga sa ilarom. Nahulog sa singkol sa badas. Nahulog. Narunduman ko yan. Ngunyan, ito tabi BP na pinatalbungan kan na bados. Ura, lalong huminiwaso na ang daga na tuminalbong, sinkhole. Pagkatapos, binarayaan na ining harong, magayon na harong pati. Wala naman ni nakaistarta. So, harong nila, padalaga na duman so, songkiob, sinkhole. Apira ka ni Tabi BP, may mga banibagong na-discovery ngo niyan. Sa gilid kan tinampo, tuminalbong naman so, kanal. Sigan, taralbong. Ano ang analysis kami kan MJB, AMB? Asok na wala pa man dahil pa man gaya din naisihan, kaya paisin niya to BP, na igwanin problema ang masarawag. Wanig din sa Kapitan Giraray, siya pa kuhan niya to kanita, pira ining luho. So di, pag digdini na 3 days ago, ababaw pa ini, bako pa masyado araromon. Ngunya nararomo na Tabi BP. Gustong sabihin, sigan rarom kan sinkhole. Natatanag ka sinkhole digdi. Yeah. Ano ang relasyon kayo ni dyan sa Bulkang Mayon? Yan. Nakulo na hapot. Sigan ula pagad dyan sa Bulkang Mayon. Sigan tapal sa itaas. Sigan fill up. Dahil sabot ko na yung relasyon kaning nangyayari digde na nagtatalbong. Sa'y nagkukuhakan pang tapal dyan sa taasan Bulkan. Kap, di ka ginagawa. Dumugon ka na Tabi, Kap. Pasensya ka na. Parte lang inikan sa tuyang responsibilidad sa trabaho. Ining mga sinkhole ini Tabi, Kap. Sa primerong sinkhole kan so na-picture ta October ito nangyari, so may nahulog na bados. October 27, tandaon pa ni Kapitan. Si Kapitan so nag-ito mga ay akoder, naagihan na ito. Ngunyan, pira nagparadagdag na so sinkhole, pagkatapos nagparahirarom, si BP Giraray, Senre. Ngunyan, video, mga 4 na sinkhole na ang yaon ligde, na hiling me. Kaya siyan rakula kan sinkhole digde. Sigan nararom. Kaya pata ining harong digde delikado. Pwede pasitaran. Lalo na aran ni manidi sa tinampo sa tulay. Kaso tulay nga ni mayo ng mayo ng pundasyon. Kaya Ining kinatitindugan to sa irarom kan tinampo. Ano yun, Kapitan, sa pagiling mo, uning natitindugan ta, may sungki o batabi. Garin ako iba Tabi BP? Garin ako iba? Ang sa irarom, tinampo, nag-aragyan mga auto. Ano yun, party pa daw yun kan sinkhole pagtugbod nindaw? parte pa yun dahil yung siyan sungkip.
Kevin. Parang kuiba na sa irarong kayo tinampo. Yun na yan, BP, ang sitwasyon. Sa kung ano ang nangyari digdi sa Masarawag. Paralaro Pangyari. mo na. Pirang harong na nagarali digdi tabi kap. Duang harong. Ang tinampo, ano sa pagula hiling mo? Abutan panahon. Abutan pa na ang tinampo, pwede maputol man dahil sa siyan rarakwakan sikhol. Agang mismo sa tinampo. So, uningani, kanal na wara na. Kanal, iguana sa may kanal dan luho na sa arisan tinampo. Kaya delikado maapitan na so tinampo, so provincial road. So, nakakaalarma kamo mismo dahil mapaliwanag ko na ito nangyari ini sa Barangay Masalamat. Yun po, yun ang problema dahil yun yan lang ini nangyari sa Purok 8 sa Barangay Masalamat. Ano na ini kap? Paha, bida ka mo. The sinkhole, gulpinan sinkhole. Tinampo bilog. Yaong kita sa iraram ka. Kuiba na ang tinampo. Yun na nga ni ang problema kaini dahil tigyan na lang ang sitwasyon kan Barangay Masarawag. Lalo di sa Purok 8 kan Barangay Masarawag. Okay. May mga po ng katabi kap sa mga ahensya kan gobyerno? Ang pangyayapot ko kay Gobernador Noel Rosal, sana tawan ni aksyon ang problema ko dito sa Barangay Masarawag, lalo na dito sa Purok 8 dahil digdaan mo mas malala na sitwasyon, lalo na ining sikhol, ining tulay, delikadong baha. May pagkuan ka tabi ka patay ning Purok 8 digdian volume kan tubig nahalis yan sa pamitisan kan bulkang Mayon. Kunyan matutumbok ining mga sinkhole na ini, magaparararum ini lalo ta matutubigan. Iyon ang pinakadakulang problema ng Barangay Masarawag. Kaya tangon yan, apot ko sa concern na gobyerno na sana tawan ng aksyon ining problema ko sa Barangay Masarawag. Okay. BP, may apot ka pa? Yeah, okay na tabi, Jim. Takon mapalap kang kay Gobernador sa Monday. Bako ini. Budapudan ta si... Alam na ako dahil sa nangyari dito sa barangay ko, sa Barangay Masarawag, lalo na ini Purok 8. Okay, so may mga harong padigdi, ararani digdi sa sinkhole. Ano sa kanila nakakapigpapabot man sa ilang concern nila. Dahil sindang nadadangog nga halimbawa na ragubnob o movement ka. Tayo igwang movement ang daga, may nadangog sindang tanog? Siguro na alam na sinda dahil nasa palibutan na sinda kan sitwasyon sa ating sinkhole. Lalo na aran di sa tulay. Yung harong didi kay harong ni Romeo Miranda ang pagperdikan harong. So ngayon, nag-ibakwar na? Pangon yan, dahil pa man ibakwar tama yung mas na maibakwaran. Itong susarong sumaybados duman, nagalin? Yung sarong harong, naglipat na dyan sa Barangay Ilawod, dyan Banwang Ginubatan. Ayun mo. Magayon na narong, nagkabarayaan na dahil kaning natural na mga fenomeno nangyari dito sa Barangay Masarawag, Tabi BP. Okay? Yan sa yung mga dagdag na informasyon. Abangan na lang, Tabi Kap. Sabayin mo, Tabi Jim, si Kapta sa Monday, pigpanot ko na kay Shara iyan. Sa Monday, iranita kay probinsya din yung dati Baklabu, dahil puruan ko naman kay Governor Noel Rosal. Ha? Para mabisita yan. Sa taba mo, sir. Okay, thank you. So, yan, Tabi BP. Kita na basta, Kap, ha? Diyan pag-abot sa panahon, bala ka na dyan sa Masarawag, iyo? Iyo po. Dahil karahuman sana. Malay report ako sa Facebook. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa exclusive report. Hali dyan sa Masarawag. DCGB on assignment. Di pa lang kita kistinger na dapat DCGB exclusive. Ano? Ikaw kita, gara may ikaw si Piyong piggamit akong nadangog ha. Ikaw akong nadangog kay Piyo kaya na DCGB exclusive. Wala talaga. Pag-ibo daw kita kaan. DCGB exclusive. Yeah, di ba? Magayon yan. Posisyon ta si Kwan. Isa pa posisyon ta Kuya Nems. Ay pa. So intern ta pa may mga intern sa atong maabot. Yan, pa posisyon ta sa mga
turn ta. DCGB exclusive. Yan. DCGB exclusive to Henry M. Ay, sabi naman ang tabil ko na naman, may malilingawan naman kita. Pero ang bisis tabi ni Kuya Nem sa Kuya, saro lang, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para po sa sin proteksyong kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang liver aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakapugol man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga butika nationwide. Hello? Good afternoon. Oy, makusugod ang volume kang radyo mo paluya daw. Okay na? May solusyon na kita? Nakuha na ang solusyon? Ano? Ano? Basta Bareta, nakareport po sa DCGB. Ay, matibay ito, Noy. Matibay ito. Sige, duwa ha. Duwa ni pag-ibo ko ha. Duwa ni pag-ibo ko. Yo. Basta Bareta, nakareport po sa DCGB. Yes! Ito na yung ka. Yo. Duwa. Okay, good. Good, very good. Thank you ah. Yung man ang... Saro pa, igwa kaming stinger kan dati. Basta Bareta, nakareport tulo sa DCGB. Sisang pabusisong ko naman daw ka. Dapat ibang boses ano? Basta Bareta, nakareport tulo sa DCGB. Basta Radyo. Basta Radyo. GB. Di ba? Basta Radyo GB. Yan. Good afternoon, mga... sabi ni Dr. Noel Rafer, minsan po, mere presence lang po na pagsusori na sincero at dai po magsimbag pagsigi ang taram. Tama. Agree po ako sa hugs. On the funny side, mag-appear ka po nagarorok-roko na manok habang nagsusuri. At may sabay na lambing at pandapog. The best ka, Dr. Noel Rafer. Dapugon mo to. Kupuon mo. Dapugon mo kimanang ribo sa piad. Agom, sorry talaga. May kapot-kapot ka ng manang ribong mga 500,000. Dapug katulo sa likod. Ano iyan? Dapugon mo. Paampangon mo. Oh. Tapos mga tugang mailing mo. Nagtrakdagan sa manang ribo. Oh. Ay, hindi. Sabi ni Ate Pita Pacres, doon na pagsuyoon babae, sana taatyan kan siya masuyo. Agdahon mag-dinner, din bigyang flowers and chocolates. Ay, maray. Ang mga suggestion mo tabi, Ate Pita, medyo magurugasto ini, Ate Pita. Ang sa imo tabing suggestion, medyo magabat-gabat ini ha. Medyo magabat-gabat ang suggestion mo. Pero, magayon po ini. Na mga pampauli na gibo-gibo sa buhay nin tao. Ikaw man talaga kin mga bagay-bagay na paminsan. Dahil mo na mga tugang magka-irintindihan. Oh, tama yan, Ate Pita. Salamaton. Uni sirinin may mga samno. Mga 10 bagay na dapat mong gawin paggalit. Oh, paggalit si Mrs. o paggalit ang girlfriend. Unip ugaring. Alas 4 na ko yan. O sa Lunes na pag-irestoryahan ini. Sa Lunes na pag-irestoryahan, 10 bagay na dapat mong gawin paggalit gawin tang si Mrs. o si GF. Tama man so, question kan mga listener ta, Dr. Noel Rafer Buda si Ate Pita. Basahin ko ang number 1.
Bilan mo ng pagkain, nature ng mga babae ang pagiging malamon ay salbatana. Malain man ang term kayo nagsurat kayo ni. Nag-aarbulot na lang yan kasi gutom. Gusto niya palagi siyang busog. Kaya maliban sa pagmamahal, busugin mo ng pagkain. Saka baga. Saka baga. Oh, alas 4 na. Maray na hapon tabi sa Mendones and Llasos Garay family. Maray na hapon, ako nga ni nagmoto-moto 3 weeks nang wara pa so 50 pesos na load. Napangganahan ko si imo, Janet. Ay! Pangyari. Syara, luni daw tabi nini. Agdan mo si Miss magkaon sa luwas pagkatapos magsimba, kina mag-shopping po, tawan mo kay Pampa Riband. Ayos man na. Good afternoon. Sa Robinsons kami. Sa Robinsons po kami nagdadangog. Ay salamat po. Tabi, Henry M. Sara, tayo na 50 pesos. Bigyan para singil ako kay ni. Igoda akong utang sa iya na 50 pesos. Ay nangani ito. Oni suratan daw tabi ni. Bata, oni ludan mo kay 50 tabi ha. Bata ultimong 50 kuya ni wala ako. Tang kwarta ko sa bulsa kasabago 220. Sino ako namis magbakal duman ki utubagang coffee first? Ano yon? So coffee, ano ito? Coffee, ano yon? Basta sa coffee dyan, salbay. Pinambagal ako ki Spanish latibo da susaro pa. Ang kantidad ko yan nimi, 220 eksakto. Oh. Kung maplatan ako, problema ini oh. Maplatan baga ako nang gibunta kay ni. Bako atin kuya nimi, apudan ta ka. Ha. Paludan mo tabi ako ako ay ba man ini. Oh, Syara, so 50 utang ko muna ha. Iyo, dakong kwarta. Paano kita kay kuya ni makadrinurat mo niya na apon? Para pa lang kita. Pangyari man sa maoraro na. Maparam na ako talas 4 na. Si Sen masunod na programa ko niyan. Si Monsignor pala. Dahil kita magpara. Dinurat mga tugang tan. Masunod pala sa ko. Si Monsignor. O di, kung na tayo, sung unang gamit ko talas 4 na. Paano? Nasa nakita ka ini. Bueno, salamat kan sa inong pagantabay. 4 o'clock na po. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. God is good. All the time. I love you all. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil